الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian sifat yang kedua daripada sifat 20 adalah qidam atau disebut qadim. Qidam artinya sedia, lawannya hudus, artinya baharu. Wajib Allah Ta'ala sedia, mustahil baharu, dalilnya baharu alam. Nah, sifat kedua adalah sifat qidam pulang. Nggih, semalam wujud kan? Nggih, Allah itu bersifat wujud. Nah, hari ini, subuh ini kita memandir-mandir sifat kesempurnaan Allah adalah qidam. Qidam tu artinya apa? Qidam itu artinya sedia. Sedia itu bahasa kita sudah ada. Sedia tu sudah ada. Kalau bahasa Arabnya la awwala lahu, tidak ada awal baginya. Jadi sesuatu yang kada berawal disebut namanya qidam. Adapun wujud kita seberataan nang hadir di sini, inggih, ini ada nih. Jadi benda nang ada, sesuatu yang ada tu kan ada dua. Yang pertama, ada disebut namanya wajibul wujud. Wajibul wujud tu pasti Allah. Wajib ulih adanya. Yang kedua, ada namanya jaizul wujud atau mumkinul wujud. Bulih ada, bulih tiada. Iya kita. Kita ni namanya mumkinul wujud. Ya kah? Kita ni bulih ada, bulih tiada. Cuma alhamdulillah sekarang kita diadaakan Allah. Berarti kita disebut namanya mumkinul wujud atau jaizul wujud. Kalau Tuhan wajibul wujud. Nah, ada perbedaan antara wajibul wujud dengan mumkinul wujud. Napa perbedaannya ya sama ini? Haqiqatu, hakikat, hakikat. Haqiqatu wajibil wujud qadimun. Hakikat wajibul wujud adalah qadim. Wajibul wujud mengatakan Allah lah. Allah ada kada? Kan Allah ada, sudah kita pandir dah. Sifat wujud pertama kan wujud. Pertama wujud, kedua qidam. Nya qidam lawan wujud nih mengapa jadi betatai? Inya ada tanasub, ada hubungan. Cinta. Kita ni wujud jua nah. Nang kacungkungan ni wujud. Kita ada, Allah ada. Sama itu dulu. Cinta. Kada, ya kalau ini ada nah. Nah, cuma adanya Allah kada sama dengan adanya kita. Munnya sama jadi Tuhan kena. Atau Tuhan jadi kita. Adanya Allah kada sama dengan adanya kita. Di mana guru kada samanya? Allah itu wajibul wujud. Adanya itu pasti. Adanya itu wajib. Adanya itu kada masuk di akal ulih kadadanya. Pasti Tuhan tu ada. Nah, adanya kita mumkinul wujud atau jaizul wujud. Adanya kita harus, bulih ada, bulih kadada. Nah, itu bedanya. Memang sama pada ada. Cuma adanya Allah wajibul wujud. Adanya kita mumkinul wujud atau jaizul wujud. Nah, lalu bapindah ka kidam. Hakikat wajibil wujud adalah qadimun, adalah qadim. Berarti Allah. Adapun hakikat mumkinil wujud pulang, haqiqatu mumkinil wujudi hadisun, baharu. Pinta. Nah, jadi kasimpulan sama ini aja. Apa perbedaan Tuhan lawan makhluk? Nah, iya nang subuh ini kita. Pinta. Apa perbedaan Khalik dengan makhluk? Al farqu bainal khaliqi wal makhluqi, bermula perbedaan antara Khalik, Khalik itu pencipta, wal makhluk, dan yang dicipta. Napa perbedaannya? Annal khaliq muhditsun wal makhluk hadisun. Pencipta, Khalik, pasti muhdis. Muhdis tu ya qadim. Nggih, urang nang di pamulaan, urang nang maadakan nang dua, tiga, ampat, lima, anam nih. Nah, tu namanya muhdis. Adapun kita hadis. Hadis itu baharu. Baharu tu hanyar. Nah, hanyar. Hanyar gitu teh. Ada bahari, bahari mondok, mondok. Ada bahari santri memondok. Nggih, sakulah. Jadi munnya perasa tangah bulik. Nya kan sakulahan parak lawan asrama. Jadi munnya perasa tangah bulik. Anu, kada papa ai ka rumah tu, kawan ka warung, mami ayam, membakso, manahu, manimpi. Si pundukan ni handak ai jua mami ayam, manahu, duitnya kadada. Cuma munnya bulik ka asrama, membuliki pang nasi dingin. Inggih. Cuma si pundukan ni, masya Allah, ketika perasa tangah bulik, nggih, di sekolahan tu kan setengah 10. Setengah 10 istirahat, setengah jam istirahat, jam 10 masuk lagi. Ke rumah ini sekalinya ke asrama, buka asrama, sekalinya nasi ada, gangan ada, sayur ada, iwak ada. Nah, ini ngarannya sedia. Kidam artinya sedia. Sedia tuh sudah ada tuh sedia ngarannya. Nah, sudah ada tuh bahasanya sedia. Sedia. Kalau urang kita Banjar, urang Hulu Sungai, betatap makan tuh, ayo, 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 besaden, besaden, besiap-siap makan. Nah, kan bahasanya sama kita. Jadi nang kita nih duduk aja lagi, nah, bebinian ya nang betata-tata. Nah, jadi kita nih sudah sedia duduk. Nah, berarti ada urang nang masuk. Nyata ai ada masuk, lawang dikunci, jendila kada. Nyata ai ada nang masuk. Dimapa kisah, coba kancingi sunyaan, ada kawa masuk kan. Pinta. Isuk hari dintu pulang, munnya perasa tangah bulik ada pulang anu di rumah nih, nasi, iwak, gangan nih. Nah, siapa nih nang besadakah? Sadakah sir kan ngarannya. Sadakah sir itu tangan memberi, tangan kiri kada tahu. Itu ngarannya sadakah sir. Nah, itu tuh. Sadakah sir. Rancak di rumah ulun tuh pian nang begantung-gantung kantungan di muka rumah tuh rancak. Siapakah santrinya tuh? Santri kah kada santri kada tahu ya. Jadi digantungnya gitu nah. Pinta. Betulisan kadada jua. Itu tuh ngarannya sadakah, sadakah sir ngarannya. Rupanya si pundukan santri ini panasaran. Ya manusia ini kipo. Handak tahu siapa tukang anjuri. Jadi isuk hari ini pura-pura sakulah. Pura-pura ka sakulahan, padahal kada. Jadi urang masukan seorang kada sakulah. Jadi napa maintip. Maintip siapa nang maandaki iwak, nasi, sayur ni siapa? Eh, sakalinya acil di higa asrama. Han, rupanya acil. Jadi acil di higa asrama lawan anak sidin bebinian. Nah, ini di jangan jari makhluknya, nya kawin dah. Kisah nih, ini kisah nih nyata nih. Parkinya, Cil, pian kah? Takajut acil, rupanya anak acil tu menyubalah ka jandila. Acil tukang surung mulai luar. Apa ada nih acil nih ketangkap napa ngarannya? Lain ketangkap karing lah ya. Ketangkap basah. Nah, dapat acil, acil sakalinya. Uma, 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 supannya acil, anu, anu, pundukan lah, jar. Mulai isuk kaya ini haja nah, ka rumah kami ja naik. Nah, ka rumah kami, kami ni malihat ikam ni rajin. Dilihat tuh nah rajin banget tuh. Kayaknya kamana pangajian guru, kamana pangajian ada. Muhanya ada, matanya hilang. Guring berarti. Pokoknya maghrib belajar, isya belajar, juhur belajar, asar belajar, rajin banar ikam tuh. Jadi aku ni maras melihat ikam. Jadi kaya ini aja dah, makan ke rumah acil aja sudah. Maras acil lihat nah kaya maling naik. Ujar pundukan, pundukan ni urang susah jua pang lah. Ujar pundukan, ihai cil ai, suka banar ulun. Lalu alhasil pundukan ni makan di rumah acil. Kada kawa ai, rajaki lah. Rajaki. Jadi sekolah awaliyah 4 tahun, wusta 3 tahun, berapa sudah? 7. Ulia 7 tahun. Bujang anak acil. Nang bebinian tadi. Nah, dinda tamat. Ujar acil, ikam sekolah tamat kalo sudah? Tamat. Kada papa ai, jar acil, ikam berapa tahun makan? Nah, dihitung sidin. Dihitung sidin. Berapa tahun makan, mahitung. 10, cil ai. Han, kada kerasaan 10 tahun makan umpat acil. Inggih, kada papa ai nah, aku ni, jar sidin, aku kada minta bayari, kada. Aku gin ikhlas karena Allah memberi makani ikam. Cuma ada pang permintaan. Nah, bisa mengawini acil ngini. Pinta, napa cil permintaannya? Kawini anakku, jar sidin. Nah, dinta. Jadi ujar pundukan, ulun ni cil ai jujur aja, lawas dah handak jua. Nah, tatawari urang handak jua sakalinya. Nangapa, inggih dasar banaran. Bah. Nah, jadi alhasil nang kita sahit tu sama ini, datang ke asrama sudah ada nasi. Itu bahasa Arabnya kidam. Kalau bahasa kita Banjar, sadia. Sedia tuh sudah ada. Kita ni untung banget nang kita ni, kita ni pasti urang kedua, ketiga, karena urang yang pertama pasti Allah. Pasti Allah. Ading tuh nah lawan kakak, pasti ading tuh disuruh berterima kasih lawan kakak. Mengapa garang? Inya siapa dasanak tuha pasti umpat maayun ading. Maayun ading kah? Apalagi kuitan bahuma laki bini ditinggalakan, pasti dasanaknya nang maayun menggaduh. Abah lawan anak tadahulu siapa? Pasti tadahulu kuitan. Jadi nang disuruh bakti tuh anak kah bakti ka kuitan, kuitan kah bakti ka anak, pasti anak bakti. Nya nang tadudi berterima kasih lawan tadahulu. Allah itu kan huwal awalu, huwal akhiru. Allah itu awal. Kita ni dua tiga aja lagi. Kita ni makhluk urang yang kedua, urang yang ketiga. Karena urang yang pertama pasti Allah. Pasti Khalik, hanyar makhluk. Fahuwa khaliqun wa ja'a makhluqun. Dinta. Mudahan paham lah, amin. Insya Allah paham. Sama ini aja dah. Apa perbedaan wujudnya kita dengan wujudnya Allah? Wujud kita hudus, baharu, ada awal, diulah. Wujudnya Allah kadada awal, sedia, sudah apa? Sudah ada. Adanya Allah tu nah sudah ada, bukan adanya Allah tu diadaakan. Nah, sama itu. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Dalilnya baharu alam. Baharu alam tu artinya berubah-rubah alam. Baharu tu bahasa kita hanyar. Napa kah urang bahari menyambat baharu? Haknya tu buang. Baharu tu munnya dibuang haknya ngarannya baru. Cuma urang bahari tu bisa banget menambahi ha, baharu. Kalau bahasa ulun haknya tu lil mubalaghah, artinya hanyar banar. Hanyar banar. Kita munnya sugih, mudahan murah rajaki berataan, amin. Kada apa-apa, murah rajaki. Cilingan lalu kan kada dicilingi aja tah. Umpat membuat niatan hati. Jadi ngaran baharu hanyar. Jadi munnya kita beduit, ingatakan sugih kita hanyar, sugih kita disugihakan. Maulah sombong si sugih? Kada mau sombong. Ya Allah, alim, alim pulang, alim, alim. Nya sugih lawan alim, kan itu tah. Alim, alim kita nih hanyar ja. Baru, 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 hanyar. Nggih, asalnya kada alim. Wayah ini dialimakan Tuhan. Nah, munnya alim jangan sombong. Sugih jangan sombong, alim jangan sombong. Apalagi sugih kada, alim kada, napa nang disombongakan? Mudahan paham, insya Allah. Insya Allah paham. Jadi kita nih hanyar. Kalau bahasa anu apa? Junior kah apa ngarannya? Senior, junior. Junior. Jadi junior ini jangan sombong lawan senior. Hamai kala, kita makhluk nih jangan sombong lawan Allah, lawan Tuhan. Kita nih hanyar haja hidup. Ini hanyar hidup nih. Kita nih hanyar hidup, kita nih hanyar sugih, kita nih hanyar beilmu, kita nih hanyar bepangkat. Jadi nang si junior ini jangan sombong. Kita bepangkat dipangkatakan Tuhan, kita sugih disugihakan Tuhan, kita alim dialimakan Tuhan. Jadi kada usah sombong. Nah, kita nih hanyar, urang hanyar, urang hanyar jangan sombong. Sama itu bahasa ulun. Kalau dikatik urang gitu. Firman Allah Ta'ala. Nah, ada dalilnya Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batinu. Artinya, Ia Allah yang awal. Allah itu awal. Allah itu permulaan. Dinta. Allah itu awal. Berarti kadada urang sebelum Allah. Kan Allah permulaan. Berarti kadada urang sebelum Allah. Dinta. Dia awal. Dan yang akhir, Allah itu pulang yang akhir. Berarti kadada urang setelah Allah. Kadada. Cucuk ai sebelum kita ini, nggih, berarti kita ini di tengah-tengah. Kita ini di tengah-tengah. Allah awal, Allah akhir. Berarti posisi kita di mana? Posisi kita pasti setelah Allah. Karena munnya kadada Allah, pasti kadada kita. Mun kadada abah mama, pasti kadada kita. Kita terlahir siapa? Liwat mana? Liwat abah, liwat mama. Dinta. Ya kalo? Dinta. Kita ni diranakakan abah sakali, diranakakan mama sakali. Jadi abah tu beranak jua. Cuma abah tu beranak bentuk banyu. Mudahan paham. Bentuk banyu. Bentuk banyu. Ulun hanyar paham mengapa kita bulan Rajab, apalagi Jumat terakhir Rajab, membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah ketika khatib naik mimbar. Berapa kali membacanya? 35 kali. Amalan apa jar? Duit jangan sing pagatan. Nah, bujur jua. Asal jangan dicarik-carik aja duit. Jadi membaca Ahmad Rasulullah, Muhammadur Rasulullah di bulan Rajab. Kalau ulun hanyar paham mengapa gerang jadi membaca ngintu teh. Oh, nur Nabi Muhammad berpindah dari sulbinya Abdullah ke rahim Aminah. Karena Abdullah kawin lawan Aminah bulan Rajab. Berarti Abdullah melahirkan Nabi Muhammad. Ya kah? Nah, dinta melahirkan. Jadi kita lalakian ini beranak jua. Cuma nutfah, air mani. Dinta. Lalu ditampung oleh bebinian, namanya rahim. Jadi bebinian tuh ada bisi rahim. Nah, dintu 9 bulan 9 hari jar urang bahari, lalu kaluar. Nah, beranak pulang ta. Nah, bentuk janin, bentuk manusia, asalnya bentuk air sama itu. Jadi oleh karena itu kita ini nggih setelah Allah dan sebelum Allah. Gitu. Karena Allah itu kan akhir. Jadi Allah awal, Allah akhir. Berarti kita di tengah-tengah. Karena kita itu ada awal, ada akhir. Allah kadada awal, Allah kadada akhir. Ulun ulang lah, ulun ulang. Kita ni kada mau jadi Tuhan selesai. Pinta. Tuhan sombong patut, kalau kita sombong katik urang. Cobaan sombong. Allah itu di awal, berarti kita itu pasti setelah Allah. Mengapa gerang sama itu, Guru? Karena seandainya kadada Allah, jelas kadada kita. Kadada kita. Sebagaimana seandainya kadada mama, kadada abah, kadada anak. Mungkinlah anak tadahulu pada abah. Kada mungkin abah dulu, hanyar anak. Kada dimasuk di akal. Anu mudah, insya Allah paham, insya Allah. Ini dinta. Nah, dinta. Nah, jadi Allah itu awal, Allah itu akhir. Posisi kita setelah awal dan posisi kita sebelum akhir. Kita ini ada lahir, ada wafat. Mudahan sehat panjang umur. Amin ya Allah. Niatan handak beribadah aja pang. Nya munnya panjang umur dibawa taat ibadah, surganya nah taganal. Itu niatan hati. Nah, dia tetap. Jadi Allah itu kadada awal, Allah itu kadada akhir. Allah kadada awal, kita ada awal. Asalnya kan kadada, sekarang ada, dan kita pun ada akhir. Pasti ada akhirnya. Dinta berakhir. Nah, kaya apa arwah kai, arwah datu? Dinta. Kita pun kena senasib lawan kai datu. Kita kadadaan jua. Nang anak cucu kita pulang mengganti kita. Nya dinta nya hidup ni begilir, tabakan an tabakin begilir. Nah, dinta. Cuma ayo tampulu giliran kita, mudahan bisa menggunakan umur. Amin ya Allah. Hidup ni sekali dua kali akhirat. Dinta sekali aja. Dinta. Itulah kesempurnaan Allah. Allah itu awal, Allah itu akhir. Dinta. Ada urang arif billah ditanya, "Wahai urang nang arif billah, urang saleh, urang wali, bima araftallaha ta'ala?" Bima araftallaha ta'ala. Pian kayapa mengenal Allah Ta'ala? Betakun makrifah nih. Pian kayapa gerang makrifah lawan Tuhan? Pian kayapa gerang mengenal Allah? Allah itu kan kada kawa dilihat. Cuma pian yakin Tuhan tu ada. Nah, kayapa mengenal sidin tu kayapa? Dinta. Kalau kita nang beparak-parak, bepatuh-patuh kan kita kenal Tuhan itu kada dilihat. La yudrikuhul absar, tidak memperdapati akan Allah oleh absar, oleh mata-mata. Karena kita kada mampu, kita melihat matahari aja kada mampu, melihat matahari kada mampu. Kita melihat virus, bakteri kah, kada mampu kita kecuali pakaian apa itu tuh nang apa miskrok apa ngarannya ta, mikroskop. Nah, ngalihnya menyambat ulun ta. Nah, gitu ta, kada mampu kita, kada mampu. Matahari aja kada kawa mampu melihat. Itu ciptaan Allah tuh, apalagi Allahnya. Ya kalo? Nah, gitu ta. Jadi kayapa ikam pian-pian nih nah mengenal Allah? Jawaban sidin sama ini. Nggih, ulun mampu mengenal Allah. Mengapa gerang? Karena Allah Ta'ala itu huwallazi jama'a didaini. Huwallazi jama'a didaini. Allah Ta'ala itu orang yang mampu mengumpul dua yang berlawanan. Huwal awal, huwal akhir. Huwa zahir, huwal batin. Carii makhluk kada kawa mengumpul didain. Jadi nyaman banget tuh mengenal Tuhan lawan mengenal makhluk. Gitu. Kita nih nah kada mampu mengumpul dua. Gitu. Kita ni seberataan di dalam masigit, di luar masigit. Dalam masigit, di luar masigit, kaya apa kisahnya? Nggih. Ya, di luar masigit nang lain. Kita ini namanya di dalam masigit nang wayah ini nah. Berarti munnya kita di luar, di dalam masigit, berarti jam wayah ini, detik wayah ini, waktu wayah ini kita kada di luar masigit. Kita kada mau takumpul dua. Munnya kita kaluar pada masigit, berarti kita kada di dalam. Sudah paham? Itulah makhluk kada mampu mengumpul diddain. Dinta. Ya kah? Kada mampu. Ternyata Allah, inilah kesempurnaan Allah. Allah Ta'ala tuh mampu mengumpul diddain. Allah itu zahir, Allah itu batin. Hebat kalau Tuhan ta. Kiapa guru? Nah, jangan ada pertanyaan kaipa. Mengapa gerang? Kita kada mampu mengenal hakikat zatnya Allah. Kita kada mampu. Cuma dahulu Allah tuh maha sempurna. Dinta. Allah Ta'ala itu mengetahui sesuatu yang di dalam, mengetahui sesuatu yang di luar. Dinta. Allah tuh lah munnya dipadahakan di langit, maras urang di bumi. Allah tuh munnya dipadahakan di bumi, maras urang di langit, jauh lawan Tuhan. Allah tuh dipadahakan di hulu, berarti Allah tuh kada di hilir. Tuhan dipadahakan di hilir, berarti yang maras urang di hulu, jauh lawan Tuhan. Cuma jangan Tuhan tuh dipadahakan banyak. Tuhan tuh jua banyak jar, anam penjuru, berarti anam ikung, kada mau jua. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu, inilah kesempurnaan Allah. Jadi sekali lagi, urang salih bahari ditanya, "Kayapa pian mengenal Allah terbida lawan makhluk?" Kada ngalih. Makhluk kada kawa mengumpul diddain, dua yang berlawanan, sedangkan Allah mampu mengumpul dua yang berlawanan. Inilah istimewanya Allah. Sambungannya, dan yang zahir dan yang batin. Jadi Allah itu nang zahir, Allah itu nang batin. Berapa buting tuh? Ampat lah. Huwal awwalu, satu. Wal akhiru, dua. Wal zahiru, tiga. Wal batinu, empat. Ini di dalam tafsir, tafsir, tafsir. Di dalam kitab tafsir, nang sifat nang ampat ini namanya disebut ihatah tarbi'iyah. Ihatah tu mangulilingi, mangandang, mangandang, ihatah. Cuma tarbi'iyah, tarbi'iyah itu segi empat. Dangarakan ulun. Kita nang hadir di sini, mudahan hidup jangan sakit hati. Amin. Mudahan hidup di dunia jangan galau, jangan gelisah. Apalagi becabur ke irigasi. Handak bemati, aku bemati. Jangan. Kita ini di dalam kandang. Kandang pemeliharaan Allah. Allah mempunyai empat sifat. Berarti kita di dalam segi-segi murabba. Murabba tu arba'atun kan empat. Wahidun satu, isnani dua, salasatun tiga, arba'atun empat. Rasaakan sabarataan nang hadir di sini nah, kita di dalam segi empat. Jadi kemana haja pian begitar, pian kada kawa luput daripada nikmat Tuhan. Kada kawa pang luput daripada nikmat Tuhan. Kan jadi munnya pian maamalakan kita, kita. Kena pian aja maamalakan, ulun kada terbuat. Kita, kita. Kita munnya belajar subuh ini, kita di dalam ihatah tarbi'iyah. Rabba'a yurabbi'u tarbi'an. Cuma ulah nisbah tarbi'iyah. Ihatah tarbi'iyah. Kita makhluk di dalam segi empat. Segi empat, segi empat, segi kotak, kotak, kotak. Lain segitiga, lain. Itu three in one. Sampo itu. Paham ai kalo? Kita segi empat, murabba, murabba. Gitu. Ada kalo nang urang beutas sekumpul, Kota Sekumpul itu ulun lihat murabba. Murabba itu segi empat. Nah, itu murabba ngarannya. Kita ini sebenarnya di dalam segi empat. Sadar kada sadar, tapikir kada tapikir, jadi kita punya duduk sama ini, rasaakan di dalam segi empat. Segi empat apa? Hadrahnya Allah. Hadrahnya Allah. Minta. Mudahan jangan sombong. Mudahan jangan galau sakit hati. Mengapa gerang? Kita di dalam segi empat nikmatnya Allah. Coba kita lihat. Tuhan awal, Tuhan akhir. Berarti kita di mana? Umpat betakun mah. Tuhan awal, Tuhan akhir, kita pasti di tangah. Karena kita kada mungkin bedahulu pada Tuhan dan kita kada mungkin tadudi pada Tuhan. Kita innalillah berataan. Nang kadada akhir tu Allah, kita yang ada akhir. Iya nang Asmaul Husna, Al-Warithu. Ada kalau ngaran Tuhan 99, Al-Waris. Waris tu urang yang mawaris. Berarti nang lain apa? Nang lain matian. 40 tahun bumi ini sunyi dari makhluk, Jibril, Ijrail gin mati. Anu, mudahan paham. Nah, dinta. Berarti posisi kita di tangah. Allah itu zahir, Allah itu batin. Berarti posisi kita di mana? Posisi kita di tengah. Dinta, baik jahir kita, baik batin kita dikatahui Allah, diliputi Allah. Ihatah. Anu, mudahan paham, mudahan paham. Insya Allah paham. Nah, sama ini aja. Huwal awwalu, dia yang awal. Awal itu kalau pian catat, Allah memberi nikmat ijad. Allah itu memberi nikmat ibtidaan. Allah memberi nikmat hidup. Itu namanya awal. Gitu. Urang awal lah yang maulah dua, tiga, ampat, lima. Karena si dua itu kadada mun kadada satu. Ya Allah, kadada ya Allah, jelas kadada kita. Cocok dalil adanya Allah ya nang kita ngini. Ui, dalil adanya mama, ui, dalil adanya abah, napa dalilnya? Adanya anak. Karena anak itu dalil ada abah mama. Nah, dintu kan mamaham. Dintu. Kacungkungan ini kan makhluk. Berarti si makhluk ini menunjukakan ada khalik, tukang ulah. Kursi, kursi, si kursi itu dalil ada tukang, tukang kursi. Kada mungkin si kursi itu ada saurangan tanpa ada tukang kursi. Kada masuk di akal. Nah, dintu ta. Jadi Allah itu awal, Allah lah yang memberi nikmat ijadan, nikmat ibtidaan mula-mula. Allah itu akhir. Munnya Allah akhir itu artinya Allah yang memberi nikmat dawaman. Dawaman tu selalu. Nah, jadi Tuhan tu munnya menciptaakan kita, Tuhan tu pasti manolongi kita. Jangan takutan hidup nih, makan ja. Makan ja. Kucing haja makan. Urang gila gin makan. Gitu. Ular gin makan, buhaya makan. Gitu. Ya, Tuhan tu maha adil, maha adil. Tuhan tu maha adil. Tuhan tu munnya mau menciptakan makhluk, Tuhan menjamin rezekinya. Gitu. Nya ada ijadan, ada dawaman sama itu. Ada imdadan, imdad, madad, madad. Allah, Allah, al-madad, ya Rasulullah. Madad tu artinya ditulungi. Allah menciptakan biji mata. Nah, biji mata kita ni namanya huwal awal. Ya Allah. Lalu kita melihat hari-hari, nah, melihat kalau hari-hari, hari-hari. Nah, hari-hari itu madad ngarannya. Madad ngarannya. Maulah kita ni kada luput dari nikmat Tuhan, ayu pang. Inta dia mah. Allah itu zahir pulang, memberi nikmat zahir. Makan, minum, pakaian. Allah itu batin, memberi nikmat batin pulang. Napa nikmat batin? Taufik, hidayah, iman. Maulah kada nang, kalau bahasa ulun sama ini aja nah. Anu, mikrofon, kita ulah ilustrasi lah. Awak kita kaya mikrofon. Awal mikrofon, akhir mikrofon, zahir mikrofon, dalam mikrofon, sunyaan nikmatullah, rahmatullah. Anu, bahasa ulun sama ini, kita ini rahmat Tuhan baikung. Nah, ini apa lagi? Kita ini nah rahmat Tuhan baikung. Mulai ujung rambut sampai ke ujung batis, jahir awak kita sampai dalam-dalam awak kita, sabarataan adalah rahmat Allah. Mudahan hidup ni jangan galau, jangan sakit hati. Ad-dunya darul bala, dunia ni rumah bala. Rumah bala, johirnya aja bala. Kalau urang saleh, urang arif billah, al bala yasiru nikmatan indal aulia. Bala itu di sisi wali bukan bala, bala tu nikmat. Ngarannya balaan hasanah. Parut ni lapar, parut lapar. Jadi urang wali parut lapar tu senyum. Napa gerang? Macangan makan. Ya kalo? Macangan makan. Dan makan itu nyaman setelah lapar. Karena kanyang di atas kanyang, kada nyaman. Ada wadai pizza. Datang ke asrama Pundukan. Pizza ni taharat pada limping. Pundukan ni malimping ja harat. Anu, wadai babalik. Wadai babalik. Limping tu kan wadai babalik ngarannya. Dapat pizza, umai. Wah, urang sugihnya kakanyangan. Kaya apa aja wadai itu nyamannya, munnya parut kanyang kada nyaman. Parut ni munnya lapar, jangan pizza, nasi basi gin nyaman. Kira-kira. Paham ai kalo pandir ulun? Neh. Dintu. Jadi ngarannya balaan hasanah ngarannya. Jadi rasa-rasa aja. Rasa-rasa kita ini saikungan awak jahir batin rahmatnya Allah, nikmatnya Allah. Munnya kita di padang nikmat, sakalipun si dunia, ad-dunya darul bala, dunia ini padangnya bala. Arah dunia padang bala, yang penting awak kita padang nikmat. Napa nang disakit hatiakan? Banyu masin, iwak di laut masin hambar. Banyu masin, banyu laut, banyu laut, banyu laut masin. Bisalah manukar iwak pada. Iwak pada tu masin hambar. Hambar kalo, munnya masin tu wadi ngarannya. Wadi pada. Anu, mudahan paham. Arah ad-dunya darul bala, dunia ni sarang bala. Bermacam-macam masalah. Hidup ni kada mau kada bamasalah. Sugih gin bamasalah. Susah maginnya ai sako. Jan handak sugih barataan tu. Dintu, hidup ni kadada pang kada bamasalah. Nya dintu Tuhan tu dintu, di sini sukses, di sini kada sukses. Nya hidup ni pasti sabar syukur. Nya kada mau nya, nya pasti dua inta. Lain kena di surga. Di surga tu syukur tulen. Di naraka pang guru, sabar tapakai pang jua. Cuma sabar tulen lah. Nah, dintu. Di dunia ni bacampur. Siapa nang sakit, kada sakit banar. Siapa sugih, kada sugih banar. Karena bala di dunia bacampur, nikmat di dunia pun bacampur, lain di naraka. Nah, tu tulen tu siksanya tu, lain di surga, nyamannya tulen 100%. Di dunia ni pian bacampur. Dapat anak ulun ni nah. Ya kah? Dapat anak. Nggih, lahir. Ada kalo libur samalam belajaran. Nah, tu bini ulun beranak. Itu anak nang katujuh. Itu Muhammad Uso ngarannya. Itu munnya baading, ading Uso pulang. ngarannya. Itu ta. Dapat anak nikmat kalo. Nah, dintu, uma pian ha, saban malam bejaga. Nah, ini mata ni ngantuk nah. Ulun tungkat-tungkati ai. Dintu kalau pian tahan di higa taguring. Ulun kada kawa guring. Munnya guring ampihan. Jadi anak tuh nikmat. Nya di dalam nikmat tuh ada balanya. Maulah kada digaduh anak tuh. Minum, minum saurang, susu saurang, kada mau inya. Inya betingkaung aja kada bisa lagi. Kada kawa. Nah, cuma pulang di dalam bala pulang ada nikmat. Mudahan inya ganal bauntung. Nah, ya kalo batujuh tu nah bauntung-untung inya. Jahir batin bauntung. Ya kalo, munnya bailang ka anak membarii 50.000, 50.000 kali tujuh. Nah, nama hitung ja ulun. Mula kada baduit kuitannya, tasbih aja kena tuhanya di tangan. Nya di dalam nikmat tu ada bala, di dalam bala tu ada nikmat, di dalam nikmat tu ada bala, di dalam bala ada nikmat. Nya kada intu pang hidup ni. Hidup ni kada intu. Jadi ketika dalam bala, ingatakan nikmat. Allah itu kan awal, Allah itu kan akhir. Dangarkan ulun, kita munnya kadada dapat nikmat di awal, ada lagi di akhir. Kam, berapa banyak kam ditaksir? Kam min mahrumil bidayah marzukin nihayah. Berapa banyak urang itu di awal-awal kada dibari rejeki, sakalinya di ujung-ujung dapat. Ulun umpat betakun lawan pian, adalah urang kawin berumah tangga 2, 5, 6 tahun kada sing anakan, sakalinya baanak ha? Adalah samintu tadapat lah? Apa? Jadi siapa nang hadir di sini kawin belum sing anakan? Kawin lah, lain kada sing kawin tuh nyata banget kada baanak. Kawin kada sing anakan, jangan putus asa. Allah itu awal, sambungannya apa? Allah tuh akhir. Jadi munnya di awal kada dapat, gantungkan harapan lawan Tuhan di akhir. Kita nih, Allah itu zahir, Allah tuh batin. Kita mun kada dapat nikmat zahir, anu guru, ulun ni guru ai napa-napakah, penyakit di awak ada. Anu jangan sakit hati. Allah itu kan ada zahir, ada batin. Jinguk pang batin ikam, jinguk pang batin tu jinguk. Batuyuk sakalinya nikmat Tuhan, ridha, sabar. Bujur ai awak garing, cuma ridha, sabar. Tu ganal banget pahalanya itu ta. Ada urang datang ka Imam, ka Sahal bin Abdullah At-Tasturi. Nya dasarnya urang alim ni buntungnya didatangi itu pasti nang susah-susahnya. Gitu. Guru, kami kahilangan guru ai. Nah, kahilangan hanyar ka rumah guru. Ini nasib jadi guru nih dini. Nang pahit-pahit pang. Nggih, ya ja arwah Guru Saman. Guru kada bamasalah hidup. Anak, bini, baibadah barataan di rumah. Cuma urang ka rumah pasti mambawa masalah. Kada tuh kenyataan itu tuh nih. Ini kada curhat kada. Langsung bekisah aja salajar. Guru, ini berapa tahun dah kawin belum diisi anak. Nah, kan itu tah. Guru, ini guru ai bedagang, guru ai begawi ini, begawi itu, merasa nih bejualan ini. Anu guru ai nangapa yo guru anu kada sukses nah. Han, ayu pang minta syarat dagang, han. Nya ka rumah guru tu dintu. Anu guru, nah ulun ni bisi anak guru ai bujang nah. Anu guru ai kayaknya karena ilmu selisih. Urang handak guru ai, anak ulun kada handak. Anak ulun handak, urang kada hakun. Nah, itu ayu pang guru minta banyu, napa kah dimandii kah ditajunakan kah? Inya ka rumah guru itu ta, itu ta. Sudah nang dapat duit bapuluh-puluh juta, hinip. Anu, jangan tasinggung lah. Ini curhatan guru nih. Itu ta. Datang ka Sahal bin Abdullah At-Tasturi, "Sahal, guru, ulun guru ai malam tadi kahilangan, karampukan." Habis harta ulun di rumah diangkat maling. Ujar Sahal bin Abdullah At-Tasturi, "Alhamdulillah." Itu aja kalimatnya sidin. Sidin melajari hidup ini jangan sakit hati sekalipun kehilangan. Alhamdulillah. Kadang innalillah ada. Aturannya kan innalillah tuh lah. Jadi jar murid, "Napa guru pian bealhamdulillah?" Untung iman ikam kada hilang. Untung hidayah di hati kada hilang. Kasian nang iblis masuk ke hati, mencuntan iman ikam, mencuntan hidayah ikam, habis ikam kada beiman, kada ada hidayah. Artinya sama ini, munya di jahir kadada, jinguk pang batin. Munya di awal kadada, jinguk pang di akhir. Kita ni kada mau luput daripada nikmat rahmat Allah. Sekali lagi, kita di dalam segi empat nikmatnya Allah. Murabba, segi empat. Kita di dalam. Allah itu awal, Allah itu akhir. Allah itu awal, Allah itu akhir. Allah itu zahir, Allah itu batin. Kita di mana? Di tangah. Napa nang sakit hati? Ayo, Bang. Allah itu sadia, sudah ada. Tinggal kita ni bersyukur aja lagi lawan sidin. Sekalipun zahirnya bala, jinguk batinnya nikmat. Garing bala, cuma gara-gara garing dosa diampuni Tuhan. Dosa ni nah diampuni Tuhan. Ibaratnya bepilihan, mana hakunnya yo, ajab di dunia lawan ajab di akhirat. Kada hakun pang kada duanya. Jadi garing tu barangkali anu, bahari kada sembahyang, bahari kada puasa, bahari kada bakarudung, bahari banyak meninggalkan kewajiban lawan Tuhan, menggawi maksiat, lalu ada penyakit asam urat, kolesterol, darah tinggi, macam-macam. Anu, senyum aja, disyukuri. Napa garang ta? Artinya mudahan dosa rapai. Jangan banih aja dirapai. Mudahan dosa pun dirapai Tuhan. Amin. Paham ai kalo pandir ulun? Nah, gitu. Anu sama ini, dangarakan ulun. Ana kasamakin. Ana kasamaki. Aku seperti iwak. Di mana wajah sabahnya? Fi bahri ni'amillah, di dalam lautan nikmat-nikmatnya Allah. Rasaakan kita ni kaya iwak. Iwak, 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 iwak. Coba lihat iwak di laut. Iwak itu munnya cangang ke hadapan nang dilihat napa? Pasti banyu. Cangang ke belakang, banyu. Cangang ke kanan, banyu. Cangang ke kiri, banyu. Cangang ke atas, banyu. Cangang ke bawah, banyu. Jangan kanan, kiri, atas, bawah, muka, belakang. Di dalam awak iwak ada apa? Di dalam awak iwak, banyu. Mudahan kita lakon kaya itu nah hidup nah, amin ya Allah. Kita ni di hadapan nikmat, belakang nikmat, kanan nikmat, kiri nikmat, atas nikmat, bawah nikmat, bahkan di dalam awak kita pun nikmat. Fi anfusikum afala tubsirun. Jadi hidup ini kada usah sakit hati. Kunci bahagia tiga aja. Nggih, sekalipun kita susah, apalagi beduit. Sekalipun garing, apalagi sehat. Ya kah? Anu, kunci bahagia tiga. Nomor satu, taslim. Taslim itu menyerahkan perkara lawan Tuhan. Taslim. Taslim, taslim, taslim. Taslim, menyerahkan. Taslim itu apa? Taslim itu jangan umpat berpikir. Mengapa kita nih jadi kolesterol naik? Kita nih handak jadi Tuhan, handak mengatur alam, handak umpat berpikir. Ya kalo, lalu rasa pening kepala. Pintar. Ini pondokannya nah, anu guru jar. Ulun ni guru ai lawas dah handak kawin. Cuma kada takawin-kawin. Napa yo guru? Ulun pasti sama itu. Ikam cari saurang atau dicariakan? Cari saurang guru ai. Nah, cucuk. Inya munnya mau cari saurang, rambang mataan, anu banyak pilihan. Rame lah, apalagi nang santri kaluar mangaji itu begini ai, nang mana lah jar. Nah, pian mau membawa anak nu ka tempat mainan, jumput ngini, lapas ambil itu, satangah jam baru bapilih ja inya. Mana dia tukar sabuting ja mainannya, nya rambang mataan. Inta. Jadi pundukan ai handak capat kawin kada ngalih. Timbai bulat, taslim lawan kuitan, "Mak, Bah, ulun handak kawin. Kawinakan ulun lawan siapakah pian handak?" Nah, capat tu kawin. Asa jangan urang hutan aja. Capat tu kawin. Hirang kah, putih kah, miskin kah, susah kah, urang hulu kah, urang hilir. Nang ngalih ni mamilih. Cariakan nang putih jar. Nah, nah. Jar kuitan, ayu ja, munnya ada hirang kena kucat ja sidin. Ada ja cat putih. Ngintu tu nang utak ni jadi meletup, handak umpat maatur alam. Anu, kaya ini aja, sarahkan ke Tuhan, kita sudah diatur Tuhan, jadi munnya sudah diatur jangan umpat maatur. Satu lah, ni kunci bahagia ni sama kita. Gitu. Nangapa haja ditimpa ka kita, nggih, mudahan salamatan. Kita tetap doa selamat tetap. Gitu. Anu, taslim aja lawan Tuhan, taslim gitu nah. Gitu. Nang kaya tukang urut jua, pian, tukang urut, ya Allah ya Rabbi, pian mamical, hah? Ngarannya ini Udin Kingkong. Dimapa ngaran Udin Kingkong tuh? Gitu. Aduh, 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 sakit, sakit, aduh, aduh, sakit, sakit, sakit. Umpat batakun, kita suah lah manampar tukang urut? Disuah. Disuah. Disuah kita manampar. Karena kita berkeyakinan tukang urut membagusakan urat kita. Mudahan kita lawan Tuhan tuh kaya itu. Jangan maiktiraf Tuhan, jangan. Sama itu tak. Doktor dintu ja jua doktor. Ya Allah, hanya maiti jarum suntik sudah dah naik tensi darah tinggi. Nah, dintu anu taslim-taslim ja, doktor maubati. Sama ni nah guru ni nang maajar, pian duduk mangaji sebuting ja pasan ulun, jangan ada merasa tasinggung. Aku ja hari ini disinggung guru jar. Jangan, jangan. Ingatakan tukang urut, ingatakan tukang urut. Jadi munnya ada padih-padih dirasa-rasa ai. Mudahan kaluar di sini sihat gitu nah. Mau tuh kada manampar ke paguruan. Anak mudahan paham lah, ni paham pandir ulun ni, nang tuha-tuha insya Allah paham banar. Napa kada paham? Gitu ta. Jadi hidup ni jangan nang, jadi satu taslim. Taslim tu apa gerang? Jangan umpat maatur. Nah, dintu nah, "Bah, Mak, kawinakan ulun." Ulun yakin paling saminggu insya Allah bakawinan. Asal kuitannya baduit jua. Gitu ta. Mun sabar ja nak lah jar. Gitu ta. Gitu ta. Nah, dintu beuntung ai lah. Dintu rahasianya satu adalah, yang kedua ridho. Ridho. Rida tu apa yo? Anu, rida tu artinya kada sakit hati. Rida tu sanang hati. Ya kalo? Rida tu sama itu. Jadi kayapa haja, anu, sanang aja. Raditu billahi rabba wa bil Islam. Ulun munnya beurut, ulun ni bisa jua beurut. Nggih, mun ada tu nang takasana sakit, digancangi ulih tukang urut. Ulun rajin beurut tu, raditu billahi rabba wa bil islami dina, ngitu tu pang. Bebinian tu nah. Lalu disuruh dokter operasi. Apa, sisar kah ngarannya ta? Urang beranak tu operasi. Anu, bebinian ai rancak-rancak beucap, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Raditu billahi rabba." Ulun rida ya Allah, pian Tuhan ulun ya Allah, rida ya Allah. Rida dioperasi ya Allah, rida, rida, Pak. Anu, maulah jangan beban. Nya, kayanya itu kunci bahagia, kunci sanang tiga macam. Satu, taslim, jangan umpat mamikirakan gawian Tuhan. Dua, ridho, senang haja apa aturan Tuhan. Sekalipun jahirnya pahit sakit. Nggih, yang katiga husnuzon, sangka baik lawan Tuhan. Hah, ini apa lagi? Sangka baik ja lawan Tuhan. Pian jangan ada Ya Allah, kenapa ulun ni hidup susah? Itu sangka jahat lawan Tuhan. Ya Allah, mengapa ulun ni betetamba dah kalau ka hilir kada ja sihat, betetamba kalau ka hilir kada ja nang sugih, minta banyu, minta rajah, minta panglaris bedagang, kakaya ini ja hidup. Jangan kalimat kaya apa tuh, jangan, husnuzan. Hidup ni jalani ja, jalani, jalani ja. Umpat betakun ulun, urang gila pernah lah sakit hati? Oi, urang gila pernah lah sakit hati? Urang gila tuh manyubarang jalannya santai ja inya. Kada memikirkan tarujuk mutur. Urang nang marem behimat gitu. Inya kada ada marem-rem inya. Kada pang ulun manyuruh pian jadi gila, kada pang. Artinya sama ini haja, hidup ini taslim, rida, lawan husnuzan lawan Tuhan. Tiga macam ini aja nah. Apalagi kita ini di dalam segi ampat. Kita ini di dalam hadrahnya Allah, di dalam lautan nikmat Allah. Araha, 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 ad-dunya darul bala, araha. Dunia ini sarang bala, araha. Yang penting badan kita, awak kita, ujung rambut, ujung batis, jahir kita, batin kita di dalam sarang nikmat. Pian jangan mamikirakan bala, kita ni di dalam nikmat. Awal kada dapat, akhir diunting. Zahir kadada nikmat, jinguk pang batin, betuyuk nikmat. Napa hidup ni sakit hatinya? Hidup ni jangan sakit hati. Hidup ni jangan sakit hati. Nya seberataan tuh ada nikmat, ada nikmat. Gitu, ada nikmat. Guru, ulun ni guru kapingin bungas rupa. Urang bungas rupa tuh kayanya beuntung. Gitu. Belum tentu beuntung. Gitu. Syukuri rupa sederhana. Ikam munnya bungas rupa, kalau kau jadi pelayan jablay. Paham ai kalo lah? Nah, dintu, dintu. Jadi bersyukur, alhamdulillahnya ada haja halakal halkal hikmah wa tawa alaiha ilmah. Sama itu. Anu, mudahan kawa maamalakan lah, insya Allah nih. Ini ulun kada tahu masing-masing nih pasti ada masalah apa, anu, problem. Iya kah ngarannya, anu, problem. Kadada, pasti ada, pasti kada mau kadada. Kada usah gin pian bakisah ka ulun. Bamanyaki masalah. Kan gitu artinya. Guru aja saikong-ikong ini pasti ada masalah. Anak kah, apakah, duit kah, kada mau pasti ada masalah. Pian jangan curhat lawan ulun, ulun haja bermasalah haja jua. Nang anak bejaga malam tadi. Nah, itu. Mudahan paham, insya Allah. Paham. Nah, itu ta. Nah, itu ta. Pian beadu lawan ulun, guru ulun ni banyak masalah. Dalam hati ulun gin bermasalah haja jua. Hidup ini mun handak kada bermasalah, buang masalah, sarahakan ke Tuhan. Taslim, rida, sangka baik lawan Tuhan, selesai. Itu aja kunci, itu aja. Itu aja kunci. Nah, sambungannya. Sepantasnya bagi mukmin mu'taqid akan selalu syukur. Nah, syukur jua ai amalannya, dasar pas jua ai. Maulah kada syukur kepada Allah Ta'ala yang baik dengan hati syukurnya, garisi hati, atau lidah, garisi lidah, atau dengan perbuatan, garisi perbuatan. Berarti arkanus syukri salasatun. Rukun syukur, cara bersyukur ada tiga. Muntung, hati, perbuatan. Mudahan kawa maamalakan. Siapa urang nang sugih yo? Urang sugih, urang nang kawa bersyukur. Inta. Urang nang kawa bersyukur. Ada artis, kada usah dicarii, di puncak karir, terkenal, banyak beduit, ya kah? Nangapa haja handak, rumah, kendaraan, napa haja handaknya kawa, inya beduit napa? Terkenal pulang. Ternyata di hati ni kadada kegembiraan. Sama ini haja dah. Siapa yo urang yang paling sugih? Jawabannya satu, urang nang gembira. Hidup ni munnya mau, nak gak sugih. Ha, sugih. Ada urang tuh banyak beduit, kayanya kada kawa. Jangan tetawa, guring haja ngalih. Munnya kada datang 40 truk hanyar guring. Anu, bisi truk kebanyakan 40 buah, jadi kada datang ke 40 buahnya, hanyar kawa guring. Mun kada datang tuh hati tuh, ya Allah ya Rabbi, kasiah dibawa tajun supir, kasiah anu, tabalik merujuk urang kena, kada mau guring, kena 40 datang buah kada mau truk, hanyar guring. Lapahnya pang jadi urang sugih kaya itu. Ya kalo? Hen. Jadi kunci sugih itu sabuting haja, mun hati gembira selesai. Hati gembira. Inya nyamannya makan tuh kada pasti larang. Munnya cucuk liur nyaman. Mudahan paham. Bupati Amuntai, bahari, bahari lain bupati wahini lain. Bahari di Hulu Sungai ada bupati ini Sapari Ramadan. Jadi bulan Ramadan nih nang kena ke masjid ini, ke masjid ini buka bersama lawan rakyat. Rupanya di kampung ini urang kampung maadaakan gangannya gangan karuh. Tahu lah gangan karuh? Lain sayur bening tuh. Bening tuh kawannya karuh. Gitu. Inggih. Iwaknya nang papuyu bepanggang, sapat siam nang hambar, nang karing tuh. Uma ai pian bubuhan bupati tu ka, uma ai gejegencang sarangsang-sarangsang. Sup kikil tuh, sup buntut tuh urang dulak sudah. Dulak sudah nang upur segala macam, dulak sudahnya. Ya kalo, dapatnya makanan urang, nya urang kota, lalu ka disa, tarasa nih makan disa, ma ya Allah sarangsang. Jadi umpat batakun, ngaran makan nang nyaman tuh larang lah? Kada pasti. Urang bahagia tuh harus sugih lah? Kada pasti. Urang susah gin bisa gembira asal bersyukur lawan Tuhan. Kuncinya nang di dada ini. Mudahan paham. Nah, di dada. Tiga. Seperti hati ingat kepada Allah yang memberi nikmat. Nah, dintu hati ini ingat, mun'im, mukmin. Punya apa haja datang nikmat, ingatakan, Tuhan mangganang ulun. Dan lidah mengucap alhamdulillah. Awwalu man qala subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, ampat jua kalimat, murabba jua. La ilaha illallah. Nah, ampat jua. Syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Ai, ampat jua. Ka'bah. Ya Allah, Hajar Aswad, rukun Yamani, rukun Iraki, rukun Syami. Hai, ampat jua. Ampat jua. Ada apa dengan empat? Jadi sekali lagi, keluar pada masigit dini, bekendaraan kah, duduk kah, berdiri kah, mudahan kita rasa di dalam segi empat. Amin. Itulah hadrah Allah. Apa hadrah Allah? Ihatah tarbi'iyah. Kita di dalam segi empat hadrahnya Allah. Kita kada mau keluar nih, Allah awal, Allah akhir. Kita kada mungkin takaluar pada awal dan kita kada mungkin takaluar pada akhir. Kita pasti di tangah. Kada mau keluar, jangan sakit hati. Memadahi diri nih, nang bunyi ada masalah tadi. Nah, dan membawa nikmat di dalam ibadah. Nih mata bawa baibadah, talinga bawa baibadah, batis bawa baibadah, motor, motor, mobil, mobil, kendaraan, sepeda bawa baibadah. Bawa baibadah. Jadi pian munnya beisi mobil, bagus aja bawa mengaji ke sini untuk mensyukuri nikmat. Kan itu. Kada bearai kada. Arainya wani jar, mentang-mentang sugih bemobil datang. Nah, kada, nih bacaannya hari ini, ulun jadi bemobil mensyukuri nikmat. Napa gerang? Mobil dibawa baibadah. Nang nyata dulu hujan kawa turun. Mudahan paham, insya Allah. Mudahan hati ini berasih. Inggih, hati berasih dalam artian jangan sangkal mangkal lawan Tuhan. Kemudian keterangan dalil inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah behaji. Mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Tuhan, jangan ada hutang lawan makhluk. Al-Fatihah.